Sanibonani bathandi bomculo kamaskandi ndawana yonke la ikhona bafowethu kuba njengamanje bafowethu ngithanda ukuthi ngibonge kukho konke engenzekile khona bafowethu isupport yenu ibe nkulu kakhulu kuyena so bengifisa ukubonga nje ndawana zonke ubalandeli bathandi bomculo na bonke nje abaseka umculo kamaskandi ngithi bafowethu hambani ke lapha yekugoogle yefuna igama ukuthi isoka lengeze kuvela ke la ngoma ezitholakala khona kuyo yonke indawo ukwazi ukudownloada bafowethu na TikTok ziyatholakala no Facebook uma ufuna ukuposta yakwazi ukuthola usakwazi nawe futhi ukwazi ukuthumela okuthandayo phinde futhi ulalele umculo wami bafowethu ngathi ngabona lokho kwanda kuma social media kuyona nto manje esikhombisa support ngiyabingelela abazali support yabo uthi inkomo zamalobolo awuzisendleleni Siyanibopha Lelofindo usuku lwethu lomshado